18 di yüni di aña 2026. Mi nòmber ta Brenda Lake i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Piska den haf ta rekerí pèrmit spesífiko i havenmeester Flanagan ta splika e proseso. Outonan mal stashoná ta krea rísiko den tráfiko. Indebon ta renobando e helling i e parke públiko pa mehorá fasilidatnan pa nos komunidat. Skal ta organisá Siman di Kultura Nashonal 2026 di 22 pa 26 di yüni bou di e tema Dicho i Proverbio. Burikunan ta basha kliko abou i esaki ta plama shushi den naturalesa. E trabou den nos haf ta di vital importansia pa e desaroyo ekonómiko i seguridat di nos isla. Awe nos a bai na ofisina di havenmeester pa un bista di e tareanan diario for di koordinashon di barkunan krusero te ku mantenshon di e fasilidatnan marítimo. Laga nos skucha havenmeester Gunther Flanagan splika kiko ta e reglanan ku nan ta mantené pa asina garantisá seguridat den nos haf. Ta bon pa splika semper kiko nos ta hasi den waf i kiko ta e reglanan ku nos ta mantené. Nan ta haya un vergunning di peska for di Stinapa, pero Stinapa semper ta bisa nan i kual nan ta wòrdu informá ku pa bo buta un reda di piska òf kiko ku ta ku bo tin gana di buta den waf, teritorio di waf, bo tin ku tin permiso firmá di e kapitan di waf, den e kaso aki havenmeester, kual ta mi persona. Stinapa a bisa nan, dus nan tabata geïnformeerd, dus nan tabata sa di e situashon. Nan a puntra tambe mi koleganan security si nan por, nan a wòrdu bisa mesun kos ku bo mester haya permiso i dikon nos ta duna permiso. Na promé lugá nos ta operá un waf internashonal, na unda ku nos ta sigui reglanan internashonal. Hulanda ta firma pa nos ta miembro di International Maritime Organization, ento e ora nan ta firma nos ta bisa kon bo tin ku operá bo waf pa e seguridat di e barkonan. Barkonan ta navegá internashonalmente, dus nan tin ku bai di un waf ku tin seguridat na òrde pa un otro waf ku tin seguridat na òrde. Dus bo no por zomaar gewoon buta algu anto kere ku ta abo ta above the law. Den esei e ora nos ta beheer esaki namens OOB, nos ta beheer tambe namens Minister di Infrastructura na Hulanda, anto nos tin ku kumpli ku e leinan. Un di e leinan di seguridat ta bisa ku bo no por buta algu, un artíkulo den lamá sin toestemming pa mantené seguridat di e barku. Dus den e kaso aki awe nos tin un barku di turista den waf, na unda ku e kapitan ta yega ta haya sorpresa na e waf ku tin ku mara tin hende ta piskando kiko esaki ta. Dus nos ta verwacht un keho di e kapitan ku ta bai bisa ku esaki no ta volgens e international voorschriften. E ta bai e ora manda un protesta na International Maritime Organization, e ta bai òf na su rederij, anto nan ta bai protestá e biaha aki na den e kaso aki na gezaghebber ku ta e designated authority ku ey bo no tin bo kosnan na orde. Mi ta e yamer pasobra riba kaya nan a punta asina mag, cuando hopi biaha nos ta bisa nan bo ta bin kantor kinan, nos ta splika bo kiko por, kiko no por i ki ora por. Den e sentido di mi sa ku tur hende kier hasi peska òf rekreá òf algu asina, na unda nunka nos no a bisa no, pero si nos ta duna bo e voorschriften di kon bo tin ku hasié, ki dia bo mag tin hasié i ora mi por responsabilisá mi mes di kon mi ta hasié. Si bijvoorbeeld tin un siman ku no tin barku, nos ta bisa bo ya bo tin 5 dia pa hasié, despues bo tin ku bai pasobra na final di dia mi operation ta barku. No ta pa pesca, no ta pa otro cos. Mi tin cu djis cumpli cu mi tarea cu nos ta hou e waf veilig. Mi por bisa un waf cu no ta veilig, tin hopi problema cune. Pasobra una bes cu US Coast Guard buta nos riba un lista cu no placentero of sea blacklist mes, mi un otro barco no ta bin. Esey ta hasta barco di carga no lo por bin sin cu tin un problema. Ante aña aki mi por bisa cu nos a sali di un tremendo audit. US Coast Guard ta aki nan na complementa nos cu nos ta haciendo un bon trabou, gezag ta haciendo un bon trabou, tur hende ta haciendo un bon trabou, tur hende ta come den regla. Anto awoki nos ta den un situacion cu nos por a evita hopi facil si nan a bin puntra si nan mag y ki ora nan mag y just no haciele con cu bo kier. Dus esey eigenlijk mi por remarca cu ta un tiki jammer. Anto bra cu ja, nos ta spera cu den futuro esaki por wordo resolvi di miho manera. Stinapa ta duna pèrmit pa piska den laman, pero piska na haf ta rekerí un pèrmit spesífiko di ofisina di havenmeester. Ki proseso e piskadónan mester sigui pa haña nan pèrmit i kon lihe ta atendé esaki? Laga nos skucha e splikashon di havenmeester Gunther Flanagan riba e reglanan importante aki. Stinapa tin nan tin derecho pa duna nan pèrmit pa piska den awa. Anto Stinapa bisa nan, pero den haven bo tin ku puntra havenmeester. Esei si a wòrdu bisá dos tres biaha. So mi tambe tabata tei, nan a bisa mi tambe, nan a email mi tambe i nan a yama mi a bisa mi ku nos a bisa nan pa bo piska den haven bo mester permiso di havenmeester tambe. E permit ta pa bo buta reda ku bo por kohe piska. Pero esei no ta opstante ku bo no mag ku bo por buta e unda ku ta. Den e kaso aki e waf no ta un waf grandi, si bo wak e bon, dus nos no ta tuma hopi di e lamá over, pero e pida di e lamá ku nos a tuma nos tin ku hasié veilig. Den esei semper nos a kolaborá, hende ta puntra pa permit pa hasi diferente aktividat, waterpolo, show di windsurfing, tur nos ta kolaborá, pero di mes logis e barku tin ku bin na promé lugá, pero tin dia no tin barku, nos por mantené esei, pero bou nos voorschriften. Esei mi ta jammer ku nan no a bin buska nos i nan no a bin puntra. Puntra riba kaya no ta mesun kos. Pa puntra riba kaya mi no tin tempu, mi no tin mi mi dokumentonan ku bo, mi no por mustra bo, mi no por skibi nada, mi no por mustra bo kon druk mi mi waf ta. Pero den kantor mi ora mi por bisa bo esaki ta e oportunidat ku tin, bo ta sea bo ta hasi e momente òf bo ta bisa ku no, no ta no ta preferibel pa bo, pero nos ta open pa esei. Nos a papia ku e piskadónan tambe, nan ta bisa ku un di e motibunan kisas ku nan no a bini akinan nan ta pasobra nan sa ku ora pidi e pèrmit por ta ta dura hopi largu promé ku nan haña okey. Esei ta bèrdat? Kuantu tempu ta dura promé ku nan por haña okey pa nan por pone reda? Den nos kaso tur pèrmit den waf ta bai hopi lihé pasobra nos ta tin ku kumpli ku leinan internashonal tambe. Dus baivoorbeeld si e barku mi tras pidi ku e ke hasi algu, nos ta hasié den sinku seis ora di biaha pasobra bambu ta e kier baha su anker, e ke hasi un eksersisio, e ke hasi ku e mester sa lihé. Bo bin registrá bo boto, hopi biaha bo ta haya bo permit den dos tres dia pasobra no sa ku bo tin ku hasié lihé. Dus den e kaso aki ta mesun kos. Na puntra mi riba kaya, mi a bisa nan mi porta ta habrí bin, Nos ta papia, mi ta bisa bo ki dia bo kier, pero ta dificil e ora pa di mes adheri na e esey, pasobra lo mi buta mi voorschriftennan netjes riba un papel, e ora e mes lo mi trae, bisa bo esaki ta loke ku por, esaki no lo por. Tur hende ta pidiel, tur hende ta haña nan oportunidad. Dus den e caso key mi no ta kere ku e remarke ey ta na su lugar. Aktualmente e presensia di reda di piskadónan den haf ta kousando preokupashon. Havenmeester ta mira esaki komo un problema serio, spesialmente pa e rísiko ku e redanan por keda pegá den propeller di barkunan. E kapitan ta konsiente di e situashon i ta anunsiá ku lo bai hasi e reglanan mas skèrpi pa asina garantisá siguridat den nos haf. Aktualmente bai sinta bringa ku hende pa kita reda, awor ku ta den e problema ta Nos no ta bai resolve nada, nos ta bai djis tin enemigo, pleitamento. Mi ta djis tumele como un un lost. Dus den e caso aki nos ta bai tumele gewoon cu ya nos a haya nos den un problema. Mi ta spera si cu na na salida nada no pasa. Bo no sa nunca, por ta e barco ta kibra hendenan na reda, e hendenan na reda ta bai bisa ok ken ta bai paga esei, ya mi no por yuda toch. Di dos mi ta spera ku nada no pasa ku e bai den e propellernan di e barco anto e propeller anto bisa ku e claim a bira en bes di un semper keho el a bira un claim di djes miyon dollar. Pasobra ya gobierno di Bonaire ora lo tin ku haye ta paga esei. Entonces esei nos ta bezig ta monitor poko poko. Nos a papia ku e kapitan kaba over djesei. Dus pa ta konsiente, anto ya, nos ta bai zorg e ora pa scherp e reglanan an, na unda ku Stinapa probablemente tin ku tene vergunningsnan aden òf kita vergunning si nan no sigui kumpli ku loke ku nan ta bisa nan ta hasi. Dus e ora nos ta bai hasi esei achteraf. Òf por ehèmpel, Stinapa ora nan bin pidi pa sierto vergunning asina, pèrmitnan asina, Stinapa tin ku Verwijs na mesora akinan i no duna nan e permit. Korekto, dus esei nos a papia ku Stinapa kaba, dus e vergunning ta bai ta duidelijk ku kinan ta un verboden, anto ku nos no ta bai permiti el e gewoon zomaar. Tin e oportunidat tambe ku nos pens'é positivo ku e kapitan di e barku krusero por tene kuenta ku e situashon, ku e e parti di piskamentu ta parti di un historia, algu kultural di e isla i e no ta duna keho? Por, esei por ta posibel, pero na final di dia e tambe kapitan tambe ta pensa ku kultura ta logis, peska ta normal, pero e tambe ta pensa ku tin tur lugá p'esei. Na waf, na unda ke ta bin mara, no ta e kaminda ku normalmente e ta enkontra piskaria. Piskaderia ta keda leu. Haven ta keda leu, nan no ta drenta den otro. I kual normalmente tur sa, i hasta US Coast Guard sa, ku nos ta laga nan hasi uso di e pir pa piska. Tur hende bin piska riba nan, nos ta duna nan ID, nan ta ok ku esei, kon tal ku nos tine den nos man. Anto ku nos por zorg nan safety tambe. Den e kaso aki nos no por garantisá den awa kiko ta bai pasa, ki ora ta bai pasa, dus uiteindelijk por ta si e no ta bai duna keho, Pero e posibilidad ta grandi, ya caba nos a nos mester a bis'é, ya caba e ta un tiki ya disgustá cu esei pasobra e ta waf ta waf, piscaria ta piscaria. Normalmente bo no haña nan den otro. Ta ta mescos cu tur otro cos na mundo. Mi no ta kere bo tambe keha un turista drenta den bo curai cas bai sinta pasobra ta bo curai cas. Dus nos ta scheid e koning netjes, anto mi ta kere logis nos ta bai tum'é mas positivo ku otro, den sentido nos no ta bai sinta pleito ku e kapitan ku ko, nos ta purba di kul e sistema full down, pero si nos tin ku evitá pa e konan ki sigui pasa. Problema di parker malu ta sigui ta un tópiko ku ta trese masha inkietut den nos tráfiko. Awe nos ta dediká atenshon na un kaya kaminda pa hopi tempu a bira kustumber pa stashoná outo, pero ku en realidat ta un kaya di dos direkshon. Laga nos ban wak e raportahe. Manera boso por mira, na e kaya kaminda nos ta pará aki, e kaya dilanti di Orco Bank, e kaya aki ta un kaya di dos direkshon. Manera boso por a ripará ku outonan ku wòrdu stashoná den e kaya aki ta wòrdu di tou. Dikon? Pa motibu ku si bo no tabata sa, Awor nos ta bisa bo ku e kai ki ta di dos direkshon, tweerichting verkeer, manera nan ta bisa na holandes. Pero na papiamentu ta dos direkshon. Pues, si bo parkera bo outo den e kaya aki, bo ta stroba tráfiko. P'esei, pa evitá ku ta bin problema ku e outonan por, tráfikonan por move di un manera safe, evitá di parkera bo outo den e kaya aki. Pasobra, mi ta bolbe ripití, ku e kaya ta un kaya di dos direkshon. Ta tou vehíkulonan ku ta stashoná na e sitio aki. Ora ku tou e vehíkulo bai kuné, e doño i e shofùr tin ku tuma kontakto ku Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei via e number di telefòn 790 07 07. Despues por buska e vehíkulo na e sitio di almanesamentu na Kaya Industria Pariba sin number. E gastunan pa tou e vehíkulo ta pa kuenta di e persona ku a kometé e infrakshon. Banda di esaki, e shofùr por haña un but pa motibu di stashonamentu robes. Ban parke responsabel, shonnan. Ya asina bo ta evitá gastunan ku lo bai ta riba bo mes kuenta i asina tambe garantisá un tráfiko safe pa Boneiru. Ami ta Nenny Domacassé, raportando pa Energia TV. Indebon ta renobando e helling i e parke públiko pa mehorá fasilidatnan pa nos komunidat. Den fase tres ta finalisá e rampa pa bishitante i personanan den ròlstul. Fase kuater lo sigui ku mas parkeo, bankinan i un área ameno pa topa. Jean Keller di Indebon ta duna mas splikashon. Finalmente mi por bisa na pueblo ku nos ta asina leu pa pone e helling, e helling ku tur hende ta warda p'e, E helen ku lo fasilitá tur e hendenan ku ta usa rolstoel òf ku e nos hende grandinan ku tin gana di bana awa i disfrutá di nos laman dushi, di nos parke, nos pir flotante ku ta wòrdu usa hopi di pueblo. Awor ki pueblo por mira ku nan ta bes ta ponele, anto mi ta kere den unu pa dos dia nos ta kla ku e fase aki pa nos por sigui pa e siguiente fase ku ta e fase kuater. Pueblo mi ta bisa disfrutá di dje anto Esaki ta sigur algu grandi pa nos hendenan, pa nos grandinan i hendenan ku ta usa rolstoel na Boneiru. Mi por informá pueblo ku despues di e fase aki nos ta sigui e fase number kuater, esei ta e área di parker kaminda ku nos ta traha mas lugá pa parker pa e hendenan ku ta usa e parke, anto tambe tin lugá pa sinta pa hendenan ku ke bin kòmbersá i reuní, anto asina nos ta kla ku e proyekto di Parke Tului. Pueblo por mira tin hopi cos ta handa, anto sigur sigur nos ta haci pa pueblo, anto nos sa cu esaki ta un parke hopi gusta, anto p'esey nos ta haci'e pa bosnan. Skal ta organisá Siman di Kultura Nashonal 2026 di 22 pa 26 di yüni bou di e tema Dicho i Proverbio. E patio di Museo Skal lo selebrá tradishon, historia i folklor di Boneiru. Bosero di Skal Maria Guanella ta amplia riba e siman kultural aki. En bèrdat otro siman ku Dios ke entrante 22 pa 26 di yüni nos tin e Siman di Kultura Nashonal di Boneiru, kaminda ku nos lo tin diferente aktividat rondó di kultura di Boneiru. Pero naturalmente nos ta kuminsá un tiki mas trempan ku esaki e aña aki, dia 19 nos ta kuminsá ku Chispa di Juan aki nan mes den Kurá di Skal. Kaminda ku nos ta bai selebrá lokual ku nos tin komo kultura ku ta Juan i Pedro na nos forma. I despues nos tin tambe dia 21 selebrashon di Dia di Tata na Parokia di La Virgen di Coromoto pa dies ora i meinta. I djaluna nos ta kuminsá ku e apertura ofisial di e siman kaminda ku e tema ta Dicho i Proverbionan. Anto e ora ei pasa nos por selebrá henter siman. 22 ta e apertura ofisial, pero mirando ku nos ta selebrá den yüni e Chispa di Juan, anto nos a plak esaki mesora na e djabièrnè promé ku dia 22 ku e ora ta bai kai dia 19. Pues, e Siman di Kultura ta aparte for di e Chispa di Juan. E ta part for di e Chispa di Juan, pero nos a plak e tòg, pasobra e ta parti di nos kultura, na un forma no ofisial bo por bisa. Bo por konta nos un tiki di e skema òf unda pueblo por mira e skema di aktividatnan ku lo bai tin durante e Siman di Kultura? Durante di e siman aki, for di awor aki, nan por tuma nota di e skema riba nos página di Facebook, sekshon Kultura, Arte i Literatura, kaminda ku nos lo tin tur e e dianan. Naturalmente nos ta brinda boso tambe e posternan i informashonnan. Dia 22 nos ta kuminsá ku e parti ofishal manera ya mi a menshoná. Nos tin tambe dia 23 e ritual i remedinan natural di nos grandinan. Esaki ta kuminsá seis or. 24 di yüni kushina boneriano. 25 di yüni instrumentan básiko di nos músika kultural. 26 ku ta klousura ofisial, bailenan tradishonal i nos kultura ku tambe tur kos ta sosodé aki riba patio di skal. Tur kos ta kuminsá seis or i pa kada un aktividat tur hende por inskribí hasiendo uso di e link ku ta kompañá e poster riba Facebook. Si tin un hende ku ke partisipá den e Siman di Kultura, pero e ke hasi su aktividat na su propio kas òf na su atelier, e tambe lo por inskribí pa e wòrdu pone den e skema i kisas e ta haña supsidio tambe di skal ke por organisá su aktividat? E parti di supsidio einan sí, mi tin ku bisa ku nos no por sostené esaki e aña aki den su totalidat, Pero nos a bai traha riba dje. Pero esa e hendenan of e grupo ta liber pa hasi algu den nan propio atelier, na nan kas of den bario i notifiká nos esaki riba nos email skal@bonairogov.com anto yori nos lo publiká esaki tambe naturalmente. Despues di e apertura lo bai tin un klousura tambe, un fiesta, un klousura festivo? Sí, e dia 26 nos tin klousura festivo. Mi tin ku menshoná tambe ku henter siman nos tin, nos a keda akompañá di DJ Jewels. Nos tin djabièrnè huntu ku DJ Jewels nos tin FMK. Tin un problema serio ku burikunan ku ta basha klikonan abou pa asina buska kuminda. Direktor di UMN Services, Noel Yanga, a splika ku e situashon aki ta kousa ku e sushi ta plama i ta bula drenta den naturalesa, kousando un daño na medio ambiente. Señor Yanga a hasi un yamada na outoridat pa buska un solushon pa atendé e kontaminashon aki i protehá nos naturalesa. Aki na Antriol nos tin un problema grandi i mi no ta mi ta kere ku no na Antriol so pero na henter Boneiru kaminda ku nos ta mira ku burikunan ta plama klikonan ku no ta sigurá ku ta wòrdu pone ariba kaya dia ku truck shushi ta pasa. Awor aki nos ta pará dilanti di Tufong Store i nos a tuma nota di un di e hòkinan chikitu banda di e bushalte kaminda ku klikonan ta wòrdu pone den dje. E hòki ta kibrá, e kliko no tin tapa i nos a tuma nota parti pobou aki nanan e kantidat di shushinan, e kantidat di kosnan ku ta bula manera plèstik, papel ku ta akumulá den e mondi gaótiko ku ya kaba ta aki bou. Nos gritu na komunidat ta i e gritu na gobièrnu di Boneiru ta pa yega na un sistema, kisas na pasa un ordenansa kaminda ku por bini un lei ku tur klikonan ku ta wòrdu pone ariba kaya durante ku e dia ku Selibon ta pasa pa nan por ta segurá. Pa nan por ta hent'é na promé lugá, pa nan por ta yená na e máksima ku nan por wòrdu yená kuné, pasobra hopi bia bo ta mira ku tin kantidat di shushi yená den e klikonan ku e tapa no ta ni sera mes i esei ta pone tambe ku bo no por segurá e tapa di e kliko i konsekuensia di esei ta burikunan ku ta pasa konstantemente ta basha tur e shushinan aki abou tur siman. Aki na Boneiru, den tur bario kaminda klikonan ta wòrdu poné, burikunan ta basha klikonan abou i nos tin evidensia konkreto ku hopi bia suidadanonan mes ta piki nan shushi, pero tambe Ora Selibon pasa ku nan mira ku e shushinan ta eibou nan, nan ta piki lokual ku nan por piki i lokual ku nan no por piki òf no kier piki ta keda eibou i tambe sin papia di esunnan ku ta bula bai ku ta bai akumulá den nos medio ambiente. Nos mester buska un solushon pa esaki pronto si nos ke hasi nos isla limpi. Relashoná ku e situashon di e klikonan na Donkey Beach, señor Yang a ekspresá su preokupashon i a enfatisá e nesesidat pa duna e área aki e atenshon nesesario. Mester realisá mantenshon na e sitio kaminda e klikonan ta stashoná pa evitá ku sushi ta plama i eventualmente drenta den laman. Aki nos ta na Donkey Beach. Na luna di mei 2025 UMN Services i otronan a tuma e inisiativa despues ku nos a mira e lugá aki den un situashon sumamente deplorabel pa nos a limpia na e sitio aki. Esei nos a hasi tambe pa fin di luna di mei 2025 e lugá aki tabata totalmente limpi. Nos a aserká medionan di komunikashon, nos a mustra situashonnan ariba medionan soshal, nos a papia ku eks diputado señora Cicilia na luna di yüni enkuanto di e situashonnan aki bou. Aktualmente tin un oferta di UMN Services ariba birou di direktor di RNO pa un posibel koperashon ku nos pa nos mantené e sitio aki limpi. Boneiru su pilar ekonómiko prinsipal ta turismo. E sitio aki ta un sitio turístiko. Tur avion ku baha aki nan promé kos ku nan ta mira ta e beach aki. Nos tin imágennan di pasado kaminda avion ta baha aki banda nan. Mientrastantu bo ta sintá den avion bo ta mira bou kantidat di shushi plamá abou. Banda di esei tambe nos a pidi pa atenshon pa loke ta trata e hòkinan ku tin aki bou nan pasobra e hòkinan aki Ta un kousante grandi pa loke ta trata plamamentu di shushi aki bou, dikon pasobra nan ta den un estado no apropiá. Mi ta bai duna bo un demostrashon di e hòki aki. Bo ta mira e hòki aki? E hòki aki ya kaba tin añanan ku probablemente un aksidente a tuma lugá aki bou. Bo ta mira ku e murayanan ta kibrá. Banda di esei tambe bo ta mira ku tur e stèntnan ku ta supos di wanta e klikonan pa nan no wòrdu hòrtá òf pa buriku no move nan, tur ta abrí, tur ta kibrá. Bo ta mira tambe akinanan klikonan sin tapa, holó stinki, kantidat di shushi den nan ku no ta prosedente tampoko. Di e beach aki ku hendenan ta pasa tira shushi aki bou i kiko ta pasa e situashon ku e hoki aki ta den ta kousa ku tur anochi burikunan ta pasa i nan ta plama e shushinan aki. Nos a pidi nos a bini ku un idea pa traha un porta algun persona a asumi e responsabilidat pa traha e portanan pa e hokinan aki pero Ta imposibel ku bo por pone un porta na un hòki ku ta kibrá. Banda di esei tambe nos a proponé pa pone, laga nos bisa, un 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 nèt òf un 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 kon nan ta bisa un un kurá, laga nos bisa, ariba e hòkinan aki di betonmat na moda ku e burikunan no por drenta plama e shushinan. Pero te awe, te awe nos ta mira ku nada no ta wòrdu hasí pa atendé ku e situashonnan aki. Trahadónan di Selibon ta preokupá pasobra nan ta bini aki bou nan tur dia. Tur dia nan tin ku bini aki bou nan hasi trabounan ku si tabata tin un mantenshon konstante, si tabata tin un struktura, bo ta evitá trabounan èkstra aki bou nan i nan por bai na otro sitionan ku mester di atenshon pa hasi limpi na Boneiru aki. Un bishita na Donkey Beach a revelá e presensia di karbon i rim di outo bieu ku ta usa pa sende kandela ilegal direktamente riba e santu. E situashon aki ta rekerí un kòntròl mas sigur di un kampaña di limpiesa pa duna mihó resultado. Mester para e situashon di sende kandela i laga karbon bentá abou pa asina protehá playanan di Boneiru, señor Yanga ta amplia. Banda di e shushinan ku ta kai for di e klikonan na e beach aki, tambe bo ta haña bo ku kantidat di karbon ku ta wòrdu lagá atras ariba e beach aki. Bo mes por mira e situashon aki bou. Na tronko di un palu kantidat di karbon bashá. Ta prohibí pa bin ku grill aki riba e beach, pero na mi opinion ta imposibel pa ora ku bo ta bin beach pa bo pa bo no grill. Dus mi ta kere ku gobièrnu di Boneiru Mester bin ku un inisiativa kon pa bo por grel, pero grel den un forma responsabel. E forma kon e kosnan aki ta tuma lugá ta un ta kousa un daño grandi na e ekosistema. Nos a mira kantidat di bòrchi kibrá di Sea Turtle Conservation aki bou nan. Aki bou nan ta un sitio kaminda ku nan ta bisa ku tortuganan ta bin pone webu. Pero tin kantidat di karbon den e santu aki i nos no ta mira ningun atenshon tampoko di Sea Turtle Conservation pa atendé ku e situashonnan aki, pa trese konsientisashon i pa trese un kambio. Banda di esei tambe, di bòrchinan kibrá, karbon aki bou, bo ta haña ramanan, ramanan ku ta krese den un forma peligroso, ramanan di sumpiña ku por kousa daño tambe na e suidadanonan i espeshalmente muchanan ku ta kore hunga na e sitio aki. Alumnonan di grupo ocho di skolnan básiko ta partisipá den un siman deportivo dediká na windsurf i sunfish. Den koperashon ku Stinapa, e muchanan ta siña tambe importansia di preservashon di naturalesa. Pa seguridat a sera un área di laman temporalmente ku buinan pa evitá ku e alumnonan ta drif bai mas leu. E inisiativa aki ta brinda e base nesesario pa asina nan kontinuá den deportenan marítimo. Israel Bernabela, enkargá ku e guia, ta brinda mas detaye. Esaki ta un sports week di tur e basisschoolnan. E grupo ochonan lo ta ya introduciendo nan mes ku windsurf, zeilen anto ku stinapa tambe over tocante naturalesa. Anto esaki ta manera un siman, un siman so lo wòrdu será dor ku pa e muchanan no drif bai afó ku e bordnan, djis pa nan keda den, si nos no tin usa un rep òf algu por pasa ai afó nan mas leu, anto ta pa djis nan no drif bai afó. Anto e lo ta será te djabièrnè, anto ku ta algu manera pa e muchanan por haña sa ora nan bai. Despues di basisschool mi no tin masha deporte mas ku muchanan ta bai hasi of nan ta bai school so nan ta bai VMBO, BTQ, havo, vvo nan no nan no ta hasi mas deporte e ora nos a introdusi nan na un deporte nobo pa nan por hasi ora nan bai un nivo middelbare school anto e ora nan por hasi algu aparte di school. Pues durante e siman aki bo ta haña diferente school ku ta bin partisipa na e aktividat aki? Si. Di grupo shete i grupo ocho. Televidente nos ta sigui awor ku nos informenan polisial. KPCN a tuma nota di e preguntanan i preokupashonnan ku a surgi den komunidat relashoná ku e operashon di búskeda den Bahia di Sorobon i Lac Cai. E evento trágiko aki a move hopi hende i a generá diskushon tokante e proseso di búskeda i e desishonnan ku a tuma durante e operashon. Promé ku tur kos, nos pensamentu ta bai na famia i sernan kerí di e defuntu. Nos ta komprondé ku e pèrdida aki ta lanta emoshonnan profundo i ku tin pregunta tokante e manera ku a kondusí e búskeda. Na momentu ku tin notifikashon di un persona pèrdí, ta ehekutá esaki segun e protokòl stipulá. Na e momentu ei ta wak direktamente na e informashon ku tin disponibel, e lokashon, e sirkunstansianan na e sitio, e posibel kondishon di e persona pèrdí, seguridat di e timnan ku ta drenta akshon i disponibilidat di e medionan. A base di esaki ta determiná kua akshon ta responsabel i efektivo na e momentunan ei. Ta keda hasi e evaluashonnan aki kontinuamente durante un búskeda debí ku e sirkunstansianan por kambia. Djabièrnè anochi alrededor di binti pasá di shete a para e búskeda temporalmente pa motibu ku a bira skur. Búskeda den e área di Sorobon, Lac Cai, den oranan di anochi ta trese rísiko di seguridat adishonal kuné i e efektividat di e akshon ta baha pa motibu di bista i orientashon limitá. Banda di esaki e laman a kuminsá bira mas brutu. Na e momentunan ei a informá famia di e persona pèrdí ku ta para e búskeda temporalmente i e motibu di esaki. Meskos, den kaso di tur insidente lo evaluá e akshon aki tambe. E ora ei lo evaluá e akshon, e kolaborashon entre e servisionan enbolbí i e komunikashon ku komunidat. Djarason djishete di yüni a drenta keho di kiebro den un negoshi na kaya Prinses Marie. Deskonosínan a haña akseso na e edifisio i a bai ku un laptop, iPad i un iPhone. Ta investigando e kaso. Djamars, djeseis di yüni, alrededor di binti pa shete di anochi, Meldkamer Sentral di Polis a risibí notifikashon ku den un kas bandoná na kaya Tintorero a topa ku skuternan probablemente prosedente di ladronisia. Na yegada di polis, a resultá ku ta trata di tres skuter di e marka Kymco modèl Agility sin plachi di number. E skuternan tabata falta algun piesa i a konfiská nan pa mas investigashon. Riba tereno pafó di e kas polis a topa ku un otro skuter ku tambe probablemente ta prosedente di ladronisia. A konfiská e skuter aki tambe pa mas investigashon. Despues di mas investigashon por konfirmá ku algun di e skuternan ta registrá ku un keho komo hòrtá. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Djamars dieseis di yüni a drenta keho di ladronisia di un skuter di e marka Kymco modèl Agility ku plachi di number MF sinkuenta sesenta. E skuter tabata stashoná riba un sitio di stashoná vehíkulo na altura di un establesimentu di hóreka riba kaminda di Lac. Ta investigando e kaso. Den oranan di atardi di djamars dieseis di yüni polis a tene kòntròl di tráfiko riba Kaya Korona. Aspirantenan di polis huntu ku guiadónan di práktika a para i kontrolá diesocho vehíkulo. A kontrolá diferente vehíkulo ku tabata transportá garoshi, aanhangwagen, i remarkabel tabata ku e shofèrnan no tabata tin e rijbewijs adekuá. A duna sinku but pa e siguiente violashonnan, tres pa manehá sin rijbewijs bálido, dos pa manehá sin seguro bálido. Kòntròlnan di tráfiko ta kontinuá. Djamars dieseis di yüni alrededor di binti pasa di dies di meinta a detené un hòmber di inisial BFSF di bintinuebe aña di edat na kaya Neerlandia pa enkubrimentu. A detené e sospechoso despues ku e doño legítimo di e skuter a rekonosé su skuter na momentu ku el a mira esaki. Despues di investigashon mas aleu a resultá ku e skuter ta registrá komo hòrtá despues ku a entregá un keho. A detené e sospechoso i a konfiská e skuter. Den oranan di anochi di djaluna diesinku di yüni polis a tene un kòntròl di tráfiko dirigí riba konsumo di alkohòl riba kaya Nikiboko Noord. Durante e kòntròl a kontrolá 38 shofùr riba uso di alkohòl ku un tèst di supla. E tèst aki ta mustra si un persona a konsumí mas alkohòl ku lei ta permití si bo ta manehá un vehíkulo. A duna un shofùr atvertensia pa motibu ku el a konsumí alkohòl i manehá pero e no a surpasá e límite permití pa lei. A hasi tèst di supla ku un otro shofùr, un hòmber di inisial JGFH di 53 aña di edat i a resultá ku el a kunsumí mas alkohòl ku ta pèrmití pa lei. A detené pa manehá bou di influensia di alkohòl i el a haña un prohibishon pa manehá di kuater ora. KPCN ke hala atenshon di Unitur pa kunsumí alkohòl ku límite si bo ta partisipá den tráfiko. Asina bo ta prevení situashonnan peligroso pa bo mes i pa otronan. Kore un vehíkulo bou di influensia di alkohòl ta un delitu. Si bo sa ku bo ta bai sali i probablemente lo disidí di bebe mas alkohòl ku e kantidat pèrmití pa manehá, traha sita ku un persona ku por hiba bo kas safe. Bo ta manehá bou di influensia di alkohòl e ora ei bo por haña un but, un prohibishon temporal pa manehá, Por konfiská bo reibewijs, un kastigu di prizòn òf kombinashon di e kastigunan aki. E peso di e kastigu ta dependé e seriedat di e situashon. Kada shofùr den tráfiko ta responsabel pa nan mes, e okupantenan pero tambe sobrá hendenan rondó di dje. Un persona alertá ta konta pa dos. Djaluna diesinku di yüni alrededor di dies pa kuater di atardi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente ku herido na Hanchi Ambuana. Na yegada di polis a resultá ku un pikòp tabata trèk un garoshi, aanhangwagen, i e hak a kibra. Pa e motibu aki e garoshi a dal den un outo ku tabata aserkando for di direkshon kontrali. Chauffeur di e auto y un pasahero a resulta herida y ambulans a transporta ambos pa hospital pa tratamento medico. A haci un test di supla cu e chauffeur di e pick-up, pero no tabatin indicacion tocante uzo di alcohol. Ademas, chauffeur di e pick-up a haña un boet pa maneha cu un rijbewijs cu no ta balido. Televidente nos ta pasa awor pa nos informenan deportivo. Beach tennis ta sigui crece y e weekend aki tin un torneo gratis pa hubentud di dies te cu diashete aña. Participacion ta inclui t-shirt, cuminda, bebida y premio. Pa esnan cu nunca a hunga tennis e organisacion lo fia racket pa tur mucha por participa. Laga nos ban direktamente ku e detaye di kon pa partisipá den e torneo aki. Mi tin un tornooi ku mi a organisá pa djasabra aki pa muchanan di dies te ku diesshete aña. Anto ya e ta gratis. Mi ta purba tur hende por pa bini. Mi a organis'é gratis pa tur e muchanan por bini sin kosto ku nada. Mi tin ku Nan paña un ijs tambe cerca Tio Pepe, Tio Pepe tambe bini ke duna e muchanan ku ta partisipá un ijs gratis. Mi tin premionan pa e muchanan tambe ku ta sali di promé lugá. Tambe nos a regel un koi kome pa e muchanan por kome tesundor, bani djesor, un koi bebe. Plus nos a regel tambe pa esnan ku tin ku ke wak futbòl, Hulanda ta hunga banda di Honor tambe nos a pone un televishon aki bou nan ku tur hende por wak ku nan no bisa ey mi no ta hunga no mi ta bai kas òf mi ta lag'é no tur hende nos por bini wak wk aki bou nan anto ya mi ta desea tur spera mas hende por bini e eskrève ta abrí ainda. Nan por subi riba mi website di Instagram, Beach Tennis School Bonaire, i nan por mira e sign up ku nan por haña un link ku nan por sign. Si nan no por haña einan, nan por haña riba Facebook. Anto ainda si bo no por haña, bo por manda nos un mensahe via Instagram òf Facebook, anto mi ta kontestá nan òf mi ta manda e link pa nan. Bo tin muchanan ku nunka a hasi e deporte aki. Nan tambe por partisipá, por ehèmpel nan no tin e rèket pa nan por partisipá. Nan por bini i nan por haña rèket i tòg partisipá? Sí, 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 mi tin tur kos. Mi tin tur e rèketnan disponibel, mi tin basta rèket ku e muchanan por bini. Si nan no sa hunga, nan por bini. E kos ta mas pa bo ser konosí ku e spòrt. Ser konosí ku e spòrt, e ta un tornoe, bo ta hunga, bo pèrdè, para basta bo enjoy. Anto pa asina nan por sigui bin pa nan wak kon leuk ta. Kende nan por bini si awor mi tin par di mucha ku dos dia ku nan a bin awor ku nan ta bes ta train, ta bes ta siñando nan kon e reglanan ta, e weganan ta pa nan por bin. Anto ya mi diria ke pa tur hende ku ke dumei. Pues e dia ei tur hende por bin partisipá gratis i despues si bo ke sigui praktiká e ora ei si nan por inskribí pa drenta den e skol di beach tennis? Si, tur hende partisipá grandi. En prinsipio seke mi skol Mi ta duna muchanan di seis te ku dies i un aña gratis kami. Di den edat nan por bin gewoon gratis kami, nan no ta haña les por nada kami. Pues un invitashon ta bai na tur mucha di Boneiru pa akudí inskribí pa nan por partisipá na e Beach Tennis Toernooi wikènt aki. Invitá nan. Sí, pa esunnan ku no a inskribí ainda, esunnan ku no sa, dja sabri ki e toernooi ta di ocho or. Dus bo skrijf in, si bo tin gana di bin dun mei dis pa partisipá òf pa wak kon e ta. Yega, bini, anto dume, e ta hopi leuk. Selekshon di futbòl Uche Squadra ta den preparashon intensivo pa representá Boneiru na Repúblika Dominikana den luna di ougùstùs. Head coach Edison Beaumont a duna nos mas detaye tokante e preparashon i meta di e hóbennan. Lokual ku nos ta hasiendo awoki ta e preselekshon di Uche Squadra. Kaminda ku nos lo bai representá Boneiru den ougùstùs, luna di ougùstùs, pa ta eksakto dia dieskuater pa dia bintiseis di ougùstùs. Nan nos lo bai na Santo Domingo, nos lo bai bai defendé Boneiru. Dus pa diferente, kontra diferente ekipo ku ta entre tantu British Virgin Islands, Maarten Franse kant, anto nos lo bai tin tambe Saint Vincent en Grenadines tambe. Dus e tres ekiponan nos lo bai enfrentá. na Santo Domingo Punta Cana. Muchanan di kuantu kua edat esaki ta? Esnan ta muchanan di udieskuater, dus di diestres pa dieskuater aña. Si nan ta hopi bon nos ta bai ku diesdos aña tambe. Pues si e mucha tin, no ta mucha di kategoria udiestres, ma e mucha di dieskuater aña tambe por partisipá? Si, sigur. Mucha di dieskuater aña tambe por partisipá. Ta bisa di diestres pa dieskuater, dus nan por partisipá. Ki dia ta e dianan ku bosan tin training? Nos ta train djaluna, djarason i djabièrnè. E orario ta di kuater i mei pa seis or. Anto riba djabièrnènan nos lo bai tin, mayoria bia djabièrnè nos lo bai tin weganan, weganan di training. Kon bosan ta bai hasi e skohementu di muchanan? Awor ki ya bosan tin e tim definitivo kaba òf awor ki te ainda bosan ta bezig ta tuma mucha? Kon kon e proseso ta bai? No, awor ki nos a bezig ku e preselekshon, dus awor ki nos a bezig ta wak mayoria di muchanan ku tabata hungando, dus esnan ku ta den otro teamnan, nos a bezig a yamando nan pa nan por tei. Anto ora pa fin di juli nos lo bai tin e selekshon definitivo ken lo bai ta. Pues ainda bosan tin un luna i algo pa bosan tira bista riba tur e muchanan prome ku bosan skohe e selekshon definitivo. Korekto, nos lo bai tin henter un luna pa nos traina ainda pa nos por mira ken ta ken. Ken ta forma parti di e kuerpo tékniko di e selekshon aki? Bon, e parti tékniko ta ami komo head coach José Edison Beaumont, despues nos tin Neftali Rier tambe ku ta e coach, Wendelson Anthony tambe ta e coach, anto ku keeper trainer nos tin komo Peter van Beers. Komo kiberdreiging. Televidente, asina ki nos a yega na final di e edishon di E-News pa awe 18 di yüni di aña 2026. Mi ta desea bo un felis anochi i te mañan.